Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Len Zungtlang channel in lunglawm in kan i don hna. October na 25 zanlei thawng chimnak cu kan awt ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu ralhrang hna nih timh ciammam tein bom a kan thlak hnawh caah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan sung. Cucaah ralhrang kan dohnak cu a tha kan ṭhawnter chinchin lai tiah KIO Central Committee nih cun a thanh. Phakan i a cangmi minung 50 leng nunnak a liam timi cu bavaivuan a si tiah sac ralhrang rual hna nih cun cathanh an chuah ve. Yici ah palik sakhan in palik santhum pa cu COVID-19 zawtnak in a thi. Britain nih kum 100 chung a rak penmi India cikor chungin risi Sunak cu a pakhatnak bik minak Prime Minister ah a hung cang timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ralhrang hna nih timh ciammam tein bom a kan thlak hnawh caah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan sung. Cucaah ralhrang hna kan dohnak cu a tha kan ṭhawnter chinchin lai tiah KIO Central Committee nih cun an thanh. Kachin Independence Organization Central Committee nih 2022 October ni 25 ni ah cathanh an chuahmi cu a tanglei bantukin an si. A pakhatnak miphunpi ruahnak le hramhram uknak aa tlaih zungzalmi Myanmar ram cozah a dotdot in tlangcungmi hna cung i phungning loin thil a tuah thil an tuahnak chungin luat khawhnak hnga KIO kan dirhnak hi kum 62 tiang a phan cang. A pahnihnak Ananda hmun pakhat ah KIO kum 62 tlinnak lawmhnak puai kan tuah lio ah ralhrang hna nih raltuknak vanlawng pathum hmangin bom a kan thlak hnawh. A pathumnak Anangpa hmunram i KIO sakhan umnak a si lo i khualtlawng le thilzuar pawl an i ṭhumh tawnnak hmun pakhat a si. Cucu ralhrang nih an theih ko nain timh ciammam tein mipi umnak ah bom an thlak caah a man rikhiah awk a ṭha lomi KIO kan ralkap hna tal in mipi tampi nunnak a liam lengah mipi ngaihchiatnak le thinphannak an chuahter. A palinak, fih a nungmi ralhrang hna nih hin hitin thil an tuahmi cu Namne a tongmi miphun hna nih kan lung catlap ah i ṭial cio dingin forhfial kan in duh hna. A panganak, KIO kum 62 tlin ni lawmhnak ah kai ve dingin sawm a simi hlasak thiam hna, khuanu khuapa hna le mipi thihlohnak cungah tantakmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna. A paruknak, ngaihchiatnak a tuarmi sinah thapeknak Bia le ca a ṭialtu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Hitin sunghnak kan tonmi le ngaihchiatnak kan inmi cu fih a nungmi ralhrang hna kan dohnak caah thazaang a kan ṭhawnter chinchin tu dingah hmang hram hna u sih tiah an cathanh chungah an langhter hi a si. Phakan i a cangmi thil kongah minung 50 leng nunnak a liam timi cu bavaivuan a si tiah sac ralhrang rual hna nih cun an thanh. Kachin ram Phakan khua i ralhrang hna nih bom thlak ruangah a nunnak a liammi hna kongah UN, EU le US hna tel in vawleicung ramkip hna nih ngaihchiat pinak an langhter cio i hi kongah ralhrang hna nih ṭuanvo an lak viar a herh tiah an thanh. Hi kong ah hin sac ralhrang bel nih KIA hmunram ah hin a herhmi kahdohnak lawng kan tuah. Hi hlasak thiam hna tal in mipi minung 50 leng nunnak a liam timi hi media hna nih biavaivuan sawsawh an ṭialmi a si tiah an chim ve. Yici khua palik sakhan in palek santhum pa cu COVID-19 zawtnak in a thi. Ayawadi ramṭhen Yici khua Myokmah palik sakhan in palik santhum pa Htun Htun Min cu October ni 21 ni ah COVID-19 zawtnak in a thi tiah palik he aa naihniam mi sin cun theih a si. Palik santhum pa Htun Htun Min hi zu a ding ngaingaimi a si caah a thin a ṭha lomi a si. A dam lo i sizung an phakpi ni ah COVID-19 zawtnak in a zaw timi hi theih a si i mah sazung an luh ni lila ahcun a thi colh tiah palik he aa naihniammi hna nih cun an chim. Palik santhumpa Htun Htun Min COVID-19 zawtnak in a thihnak kong he pehtlai in sac ralhrang hna lei nih cun hi kong hi leng i a chuahnak hnga lo palik pawl hna cu an rengh hna tiah palik he aa naihniammi nih cun an chim chih. COVID-19 in a thimi pa palik santhum Htun Htun Min cu a ruak hi ni hmanh tlakter loin an vuih colh tiah palik he aa naihniammi nih cun an chim. Ayeyarwady ramṭhen chungah hin October thla a zarh hnihnak tiangah hin COVID-19 in a zawmi hi minung 200 leng an si cang tiah sac kuttang ngandamnak lei zung hna nih cun an langhter nain a thimi cazin tu cu an langhter chih lo. Britain nih kum 100 chung a rak panmi India cikor chungin Rishi Sunak cu a pakhatnak bik minak Britain Prime Minister ah a hung cang. Conservative Party chungah tuahmi Prime Minister thimnak ah aa zuam vemi Rishi Sunak nih teinak a hmuh caah Britain ram ah a voikhatnak bik minak Prime Minister ah a hung cang. Britain ram i mipi hna nih chawleh chawhrawl lei ah sunghnak lianpi an ton cuahmah lio a si lengah ramkhel kong zongah an lung i rual lonak a tam ngaingai lio ah hin hitin Prime Minister rian a tlaih caah hin zuamcawhnak cu tam ngaingai a um lai. Rishi Sunak hi Britain ram chung ramkhel lei i a ṭuanmi hna lakah a rum cem chungah aa telmi zong a si i kum 42 lawng a si rih fawn caah Britain ram ah kum no bik Prime Minister zong a si. Amah hi a luancia thlahnih chungah a vui thumnak Prime Minister rian a rak tlaih ding a si lai i ni 44 lawng rian a ṭuanmi Prime Minister Liz Truss IOE a lutmi a si. Kum caan sau ngai buaibainak a chuak cangmi Britain ram kong tawlreltu ah a hung i chuah. Zarhpini i biachimnak a ngeih ah Rishi Sunak nih cun atu i kan ton cuahmahmi buaibainak tawlrel tikah hin lungrualnak hi a biapi bik a si. Kan lung aa rual lo a si ahcun sunghnak kan tong lai tiah a chim. British ram cu a buaithlak taktakmi chawleh chawhrawlnak buaibainak a tuang cuahmahmi zong a si tiah a chim chap. Rishi Sunak cu nihin October ni 25 ah Britain siangpahrang pa Charles nih phungning tein rian a pek cang lai i Britain ram i thazaang a ṭhawng bik a simi Conservative Party zong lungrualnak a ngeih khawh nakhnga a tawlrel lai. Prime Minister thar Rishi Sunak nih hin Britain ram i a cang cuahmahmi mipi sifahnak le chawleh chawhrawlnak lei buaibainak hi amah a rum tuk caah a theithiam lai lo tiah soisel mi zong an um. Rishi Sunak hi Oxford sianginn in a chuakmi a si. Stanford sianginn in MBA a hmutu zong a si lengah 2014 lio ah kum 34 a si lio ah hin palai rian a rak tlai bal cangmi zong a si. Rishi i a nupi hi billionaire Maroon fanu zong a si. Rishi chungkhar hna cu Hindu biaknak a biami an si tiah theih a si. Kanbalu peng Alekhung khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in mei an khangh caah mipi inn inn thum a ciam. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Alekhung khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in mei in an khangh caah mipi inn inn thum a ciam tiah theih a si. Alekhung khua cu tuni October ni 25 ni zinglei suimilam 6 le minute 50 hrawng ah Kutawng i hrambuan in ummi sac Khamaya 363 hna nih hi bantuk in luhhnawh in mei in an khangh hi a si. Mipi inn inn thum a ciam. Zinglei suimilam 7 hrawng ah Alekhung in chaklei i ummi Chakhung khua lei ah an chuak tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Mah sac ralhrang pawl nih mipi ngeihmi thilri sui le ngun hna cu an fir. Eidin tirawl hna an lak pinah mipi thilri ngeihmi zuatmi saṭhil pawl hna cu an thah hna i duh paoh in an ei hna. Mipi inn inn thum zong an khangh tiah Cunhlah khua i ummi mipi vengtu ralkap hna nih cun Yangkung khat media ah an chim hi a si. Sac ralhrang pawl nih cun October ni 23 ni lio zongah khan Kambalu peng tlanglei i ummi Nyaing khua le Yuamah Yua timi khua hna ahcun lut in mipi inn pawl cu an khangh caah Nyaing khua i mipi inn inn 11 le Yuamah khua i mipi inn inn 15 hna cu a rak ciam tiah theih a si. Suibu i ummi ralzaam pawl hna i sakhan ah sac ralhrang hna nih hriamnam ngan an kah ruangah mipi minung pakhat hliam a tuar. Sagaing ramṭhen Suibu peng Kalamah Lakauhcia khua i ummi ralzaam pawl i sakhan ah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan an kah ruangah tualchungmi pakhat hriamnam ngan kuan i a kheng ruangah hliam a tuar tiah tualchungmi hna sin cun theih a si. Nizan October ni 24 zanlei suimilam 4 le minute 30 hrawngah sac ralhrang pawl nih Kalamah Lakauhcia khua i ummi ralzaam pawl i sakhan lei ah hriamnam ngan hna cu a duh paoh in an kah ruangah hi bantuk in ralzaam chungin nu pakhat hliam a tuarnak hi a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Chungtlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik chun e. Kan kir ṭhan lai, kan run.